Caan ṭha, caan sunglawi, a sunglawi bikmi thlarau ti le rawl i hrawmṭinak caan ṭha kan hmu i kei zong nan Khrihfabu te ah caan ṭha hmang kho ve dingin caan ṭha nan ka onh caah kaa lawm tuk ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Khrihfabu member hi zangai in zuruk lakar hrawng nan si i a tlawm len zan khat a minung zahnih hrawnghrang cu kan si lai tiah ka ruah i tu he kan donh deuh rua tiah ka ruah i zei khom pek hmanh sia kan i lawm tuk ko ti kha hmasa bik ah van chim ka duhmi si. Tutan ah hin ka dam sasai lo i tlawmpal te ka dang hna fak pah i vun ka ruah thiam pah lai ti ka ding pah lai i kan zawtnak Khrihfabu kan zawtnak cio le kan herhmi si cio hi a khat pah ko tiah ka ruah. Tlangrai bantuk hi si ko, tlangrai si a si pakhat a ṭhat bantuk hin atutan han pastor zong kan i chawn, cun hika an Philip pa zong kan chairman zong hi kan i chawn i kum khat an crusade voi hnih kan ngei i cu crusade voi hnih kan ngeihmi chungah cuti cun kan kal ning si, voi khatnak cu kan ngei cang ti bantuk kan i ruah tikah khan zeidah kan i cawnpiak a ṭhat bik hnga, zeidah focus kan tuah ṭhat hnga ti kha keimah zong voi hnih voi thum kaa thleng i Khrihfabu dang han cun tam deuh cu chun ah han cawnpiaknak kan ngei, zan ah han kan peh tawn. Zan hi thawngṭha bantuk kan kal, chun kha cawnnak bantuk kan kal i tikhan kan kal tawn. Ni kha zan lawng si tikah cawnpiaknak kan kal lai ti le suimilam pakhat hrawnghrang te lawng kha si ding si, thawngṭha chim lawng ti le a tlamtling hama ti kha ka ruat i hmasa deuh cun Efesa cakuat kan cawng te men lai ti khin ka ruat i Efesa cakuat hi dal ruk hrawnghrang te um i dal khatnak in dal ruknak tiang khi zan khat dal khan kan kal te hama ti khi ka ruat nan zei khom pek hmanh sia kan Khrihfabu herhnak si zong ah cun kum khat i voi khat te lawng kan ngeihmi program a si tikah hin a biapi tuk ve mi si, zei paoh kan herhmi a cover kho deuh ding khan Pathian dawtnak kong a si zongah mah cucun Khrihfa nun kong a si zong, Khrihfabu kong a si zong a dihlak a cover khomi hi Rom cakuat hi si lai ti ka ruah caah pastor te zong nih a ṭha bik ko lai an ti caah Rom cakuat hi hmunkhat te ah zarhkhat chung kan i ruah hna lai. I keimah ka chimmi hi a tlawm te lawng khi si lai. Rom cakuat hi kan Khrihfabu ah GCBC ah hin kan cawn i kum hnih dengmang caan ka ngaih fate ka cawnpiak hna. Tu hi dal riatnak kan dih rih lo kum hnih chungah hin. Ṭha te kan cawng lai tiah khin cun verse pakhat te khi nikhat cawng foinak ka chim sia cun voikhat cawng a si, a sau nga ngai ca khan nanmah te nan rak rel lai ti kha Bawi Khrih min ten kan sawm hna. Tuzan hika hmun i a rami nan si zongah, cun inn lei i live a rak zohmi nan si zongah khan request tuah kan duhmi hna cu keimah ka chimmi nakin tampi a tling deuhmi cu cathiang chung bia kha si cang caah, ready made kan ca si cang caah mah kha kan rel cio lai i ingsa bantukin, homework bantukin kan pek hna lai i tuzan ah hin nan va ṭin cio lai. Tuzan le thaizing hika hmun rat hlan ah hin Rom cakuat dal khatnak in dal thum cang 20 tiang kha nan rak rel te lai maw? Nan rak rel te lai. A zaangfah rak tem project tha kha vun ka kah piak ko law, project tha kan phang tuk lai. Tang deuh ah khan vun kal ta rih law, zaangfah tein vun kal ta rih ko. Okay, a tlangpi in Rom cakuat dal khatnak in, dal khat cang khatnak in dal thum cang kulnak tiang hi a fawinak ka chim si ahcun a dal khatnak tiah, uk khatnak tiah Bible thiam pawl nih an ti i tuzan ah hin cun introduction bantukin Rom cakuat dal khat cang khatnak in cang nganak tiang te lawng kha tuzan ah hin kan zoh hna lai i Pathian sal timi, doulos, Pathian sal timi tuzan ah hin hmun khat te kan i ruah hna lai. Cun thangzan ah nan vun rel mi khan kan vun fonh hna lai i Rom cakuat dal khat a bik in cang 18 in dal thum cang 20 tiang a tlangpel kan cawnpiak mi khi ka hmun ah khin kan hmuh bantukin Pathian ral kan sinak kong, Pathian thinhuntertu kan sinak kong, the wrath of God, Pathian thinhunnak, Pathian ral, Pathian thinhunnak timi kha thangzan hmun kha te uk hnihnak kha kan zoh ṭi hna lai ti kha ka duhmi si. Cun kip zan ah khin dal thumnak kan ti lai maw, uk thumnak kan ti lai cu, mah khi khi ṭhen hnih ah kan ṭhen te lai i Rom cakuat dal thum cang 20 le cang khat in Rom cakuat dal riat cang 30 le cang kua tiang khi uk hnihnak kan tim cu si, the grace of God, Pathian velngeihnak kong si. Ma khi khi pahnih ah kan ṭhen te lai i a zan khatnak ah Pathian dinnak, the righteousness of God, Pathian dinnak kong kan chim te lai i a zan hnihnak ah Pathian fa sinak kong, Children of God Pathian fa sinak kong kha kan chim te lai. Cun cu dih zarh ahcun zan nga lawng kan ngei lai zarhpini khi cu dangten kan hei chiah te lai ti. Khi ah khin Pathian rian timi Rom cakuat dal 12 nak in dal 16 nak tiang kha kan i ruah te hna lai. Cucaah tuzan cu dal khatnak in dal thum cang 20 tiang kha nan rel hrimhrim lai. Nan rel lo sian thaizing nih na pum lai lo mu. Pumhnak nawl an ngei lai lo. Makte kha zangfah ten rak rel hram u tiah Bawi Khrih min in kaan sawm hna. Cun thangzan ah khan Rom cakuat dal thum cang 20 le cang khat in dal nga cang 20 le cang khat tiang kan rel ṭhan te lai. Cun kip tu ah khan thangzan kip caan ah kip tu ah khan Rom cakuat dal nga sorry dal ruk cang khat in dal riat cang 30 le cang 9 tiang kan rel te lai i a zan linak zan nganak ah khan Rom cakuat dal 12 cang khatnak in dal 14 dal 15nak tiang kha hmun khat te kan rel ti te hna lai ti kha hmasa bik ah sawm kan duhmi hna si cun a dot dot tein kan i hmah tha dingah philh lo dingah tuzan ah hin Pathian sal timi kong kan chim lai. Paul nih Pathian sal a sinak kong a chimmi Rom cakuat chungah Pathian sal dinnak sal sinak kong a chimmi kha tuzan ah hin kan zoh hna lai. Thangzan ahcun Pathian ral kan sinak kong sualnak rong Pathian thin kan hunter i Pathian ral kan sinak kong kha thangzan ah kan chim te hna lai. A zan thumnak ahcun cu Pathian ral kan sinak zeitindah Pathian nih a dinnak kha a fapa in a run langhter tim Pathian dinnak silo Pathian mithiang sinak kan conak kong kha a zan thumnak khan kan chim te hna lai i a zan linak ahcun Pathian fa Pathian ro cotu kan sinak kong kan chim te lai i a zan nganak ah khan Pathian rian timi kong kha a dotdot tein kan chim te hna lai ti kha tutan ah hin ka vun i thimmi te kha si ti kha pakhatnak vun chim ka duhmi si. Tawi tein thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian a kan daw biktu minung nih kan in dawt khawh lo zongah Bawipa na kan dawtnak zeitik hmanh a dong bel lo i zumhtlak lo kan si lio zong Bawipa zumhtlak na sinak cu zeitik hmanh ah a zor bel lo. CCBC Khrihfabu nih kum khat ah voihnih na thawngṭha thlarau nunnak tirawl a simi hna hmun khat te ah i hrawmnak vancung rawl danghnak puai an tuahmi zongah na fale minung hi vial tuzan ah Bawipa na biakinn thiang kan phan kho i Bawipa kan Pathian Filipi khua i Lydia a thinlung na on bantuk khan na thawngṭha ngaih dingah na thinlung na kan on piak cah Bawipa kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Thangzan in a tang rihmi zongah Bawipa minung tampi hna nangmah nih an thinlung ong ko hna tin a seh toidor tein thla kan cam. Nunnak ti le rawl, thlarau ti rawl zong Bawipa nangmah lawnglawng na si. Nangmah lawnglawng hi nunnak chang cu na si. Nunnak chang kan cheu kho tu zong Bawipa nangmah lawnglawng na si. Maw Bawipa kan chan hi program chungah hin nangmah nih Bawipa kan lakah hin rian run ṭuan ko te seh toidor tein thla kan cam. Minung lei kap in Bawipa kan Pathian kan i timhtuahnak, kan hngalhnak, kan fimnak bochan ding pakhat te hmanh kan ngei lo. Nangmah Thiang Thlarau, nangmah ṭhawnnak kan in bochan i na dawtmi na Khrihfabu chan Bawipa an herhmi ti lo na pek ko hna lai ti kan zumh caah Bawipa kan dir ngamnak a si. Zeicahtiah na miphun Israel miphun sinah Bawipa na duhnak chimh na duh hna tikah na rak fialmi hna le na hmanmi hna profet tampi kha a cheukhat cu mifim mithiam an rak si lem lo. Bawipa lo thlo tete, tucawng tete an rak si ko. Anmah fimthiamnak ruangah si loin nangmah ṭhawnnak ruang, nangmah bia ruangah Bawipa a nungmi bia, nangmah bia, minung nunnak a thlengtu, minung nunnak chung Bawipa rian a ṭuanmi le ṭhawnnak a ngeimi a rak i can tawn bantukin tutan zong han Bawipa nangmah lila rung cawlcang law na fale pakhat cio a ngaitu lawng si a chimtu hrimhrim zong hi atu tan han Bawipa kan Pathian nangmah thiang thlarau rian ṭuan a ṭhawnnak thawngin na muihmai na kan hmuhter, na aw na kan theihter i maw Bawipa kan Pathian kan thlarau ca hlawknak a si i Bawipa kan thlarau nun a tharchuahtu a si i a ṭhawntertu a si i na ca ngan pin rian kan ṭuan khawhnak ding ca si hram ko seh tin a si toidor tin thla kan cam. A ngaitu sawsawh kan siter hlah, a tuahtu kan siter. Kan nunnak a santlaimi Bawipa kan Pathian na bia i ruahnak le Bawipa ṭhawnnak ngeimi na bia na ṭhawnnak hu le ham hi pakhat cio kan nunnak rian a ṭuanmi si khawhnak hnga kan Bawipa Jesuh Khrih min toidor tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka chim cang bantukin Pathian bia kan theih kan ngeihmi hi a ngaih sawsawh tiang a si ding kha keimah nih cun ka duh lo ngaingai. Khrihfabu program pi in special taktak in caan an vun suaimi program a si. Tangka zong tampi a dih. Khrihfabu program an ka ti tawnmi, kan Khrihfabu zong ka ti tawnmi cu Khrihfabu kan tuahmi program paoh hi Pathian tangka Pathian budget chung kan hmanmi lawng te si caah tangka zakhat thongkhat thonghnih tim zong hi aman a ngei tuk ka ti zungzal tawn. Rawl i hrawmnak te hna in tangka tam tuk nai kan hman len awk a si lo. Kan inn ah khim tein kan ei khawh ko ti ka chim tawn. Cicang hmual ngei tiah Pathian rian ṭuannak ah hruaitu hna zong nih tangka kan hman thiam lo si ahcun thluachuahnak zong kan co lo tiah ka ti tawn. Ka chim duhmi cu kan caan kan pek ning lamhlapi nan rak ra minung hi vialte Pathian bia ngaih ding nan rak rat tikah hin ngaih sawhsawh si lo kan nunnak ah atu zan bak hin zeitindah ka hman lai ti ruahnak he Pathian bia kan ngaihnak kha ding ca kha hmasa bik ah sawm kan duhmi hna a si. Tuzan i Bible cathiang rel ka duhmi cu Rom cakuat kan cawn hnik bantukin Rom cakuat dal khat caang khatnak le caang hnihnak caang nganak kha ka vun rel lai i mah cucun dal ruk caang hlei si caang hlei riat caang 20 caang 20 caang hnih kha ka vun peh te lai. A dihlak rel hmanh kha duh nain caan tam tuk a lak sual kan caan ngeihmi tlawm tuk ca khan a thim deuh khan ka vun thim lai i Rom cakuat chungah hin dal hlei ruk um 16 chapter um i a cacang na fonh dih a si ahcun caang 4 le caang 30 le caang thum um. Caang le li, caang zili, caang 30 le caang thum cu tuzan ah hin kan fialmi hna kha zan li hrawnghrang ah zan nga hrawnghrang rel ding kan si caah zan khat ah caang 100 fai deuh cu kan rel a hau tinak a si. Thaizing zong rian nan ṭuan pah zong caan nan ngeih lo si ahcun si khawh san va rel hram u tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Tutan ah hin Rom cakuat hi a hram thawk in a dongh tiang kan rel dih hrimhrim lai ti kha nan i tinhmi siseh ti kha pakhatnak ah Bawi Khrih min tein sawm kan duhmi hna si. Hi Rom cakuat hi Bible thiam tampi nih an timi cu khika khin kan vun langhter project ṭha kan langhter bantuk khin Bible ca i Genesis in Biathlam tiang zong hi Rom cakuat a tling ko tiah Bible thiam tampi nih an ti. An kan chimh tawn bantukin Bible ca hi Genesis in Biathlam tiang a dang uk 60 le uk nga hi tlau selaw Rom cakuat lawng hi ngai u selaw Khrihfa kan nunnak a za men ko hnga an ti. Zeicahtiah zeitindah Pathian i sertu a si i cu sermi hna nih zeitindah Pathian thin kan hunter tinak vialte sualnak kong vialte a chim dih i nihin kan ram ah a buaimi nihin kan vawlei a buaimi homosexuality te hna hi Rom cakuat ah rak um cang ko cu si lo mei. A pahnihnak ah khamhnak kan timi kong systematic theology a ṭialtu hna nih Khrihfa zumhnak kong hitin kan kal lai ti a ṭialtu hna nih a hram in a dongh tiang an hei zulhmi khi khamhnak kong ahcun Rom cakuat hi a si. Rom cakuat dal thum, dal li, dal nga, dal ruk fiang tein kong cu kan chimh dih. Cu lawng si loin cu velngeihnak a comi hna nih zeitindah Thiang Thlarau in Pathian i lam ah kan hruai ti kong vialte, Thiang Thlarau lam hruainak kong vialte kha dal sih dal riatnak ah tliang tein a kan cawnpiak dih. Dal kua, dal hra, dal hlei khatnak tu hi khika kan langhter bantuk hin the plan of God timi Pathian nih hmailei planning a ngeihmi kong kha a chim i a bik in Gentile mi nak kong hmenh in Judah mi hna ca i Pathian hmailei tinhmi kong kha a si i kan ca nan rel tik zong khin hngalh harmi te um pah len te men lai khi tu khi tlawmpal te kan ca har deuh men si. Rom cu ko dal hlei hin a thok ṭhan i dal hlei thum dal hlei dal hlei nga kan rel tik a ṭha mi lo. Rom cu ko dal hlei hnihnak hna khi Saturday zan ah kan chim te lai i Khrihfabu ah mikhi lungput khi kan i ngaih dih ahcun a za te ka ruahmi si. Thil hme tete tuah duhnak thinlung kan ngeihnak kong te hna, midang ruahnak kha cohlan khawhnak kong te hna, silomei mi ngaihthiamnak kong te hna, dawtnak taktak i dawtnak kong te hna, Khrihfabu chungah Pathian nih rian a kan pek ciomi a um i cu vialte kha hohmanh nih i cuhkalh lo tein i theithiam tein pakhat le pakhat lungpuamnak um lo tein karhlannak kong tein a tling khitkhet tein a kan cawnpiak dih. Rom cu dal hlei thumnak ah cun a fawinak a chim ahcun dawtnak nawlbia kong te hna, dawtnak dawl biatlinternak a sinak kong te hna, nawlbia nih cun nu cungah min cungah va sual hlah, lai va nawng hlah tiah ti taktak ahcun dawtnak nih a pei tlin ko cu Paul nih chim cu hmaan tuk cu. Zeitindah Philip pa hei ka dawt ko cun ka thah lai i Philip pa that hlah tiah pastor te nan ka cawnpiak lengmang a hau lo cu. Ka dawt hmasa in ka that bil lai lo cu. Ka dawt hmasa cun Philip nu kha Philip pa ngaihchia ko seh ti keimah dawt keimah duhnak lawng ka sualpi lai lo cu. Caan dawtnak hi nawlbia tlinternak sinak kong te hna mu. Rom cu dal 14 ah cun Khrihfabu chungah zumhnak a ṭhawng deuhmi an rak um bantukin zumhnak a der deuhmi an um tikah zumhnak a ṭhawng deuhmi nih zumhnak a der deuhmi kha nehsawhnak le zei rel lonak an ti loin pakhat le pakhat i theihthiamnak kong karhlannak kong te hna tling khit a kan cawnpiak dihmi a si i cute cu vun chim ka duh i cu Rom cakuat vialte lakah. aa thawknak a pakhatnak biafang Rom cakuat vialte kan rel tikah a bikin Rom cakuat dal khat cang khatnak kha vun kau cio hmanh u law. Rom cakuat pakhatnak dal khatnak i pakhatnak bik ah aa thawknak biafang cu zei a si kan ti si ahcun amah catialtu pa Paulos amah min a vun chim hnu ah doulos sal timi biafang in aa thawk. Rom cakuat aa thawknak biafang cu ka chim duhmi cu sal timi biafang a si i mah cu Pathian sal timi kong te tuzaan ah hin kan nunnak tein ruat tuah hna usih ti ka duhmi a si. Rom cakuat chungah hin hi sal timi biafang hi voi tampi a hman i Paul nih a hman lengmang. I voi vaza le voi 20 le voi si bak hi Paul nih Pathian sal ti hman lengmang ti si. Mi hi sullam a ngei ngai ngaimi a si i Kannih zong nih hin Bawipa kan ti. Bawipa kan ti le cangka a fiang cu nang le kei cu a sal kan si tinak si ko. Thla kan cam tuk mi tampi nih cun na sal Bawipa na sal ka cungah hin ṭhatnak tuah ko, na sal hi ka bawm ko, cutin ka nunter ko kan ti. Asinain Pathian hi kan bawi a si taktak maw? Kan mai sal lungput in sal sinak dirhmun in kan um taktak maw ti hi tuzan ah hin cu Paul nih a chimmi Pathian sal timi biafang tein hmun khat ah thazaang la ti si ti ka duh i cucaah Bible ca cu Rom cu dal khat cang khatnak ka vun rel hmanh lai. Jesuh Khrih sal le sorry Khrih Jesuh sal le Pathian nih a thawngṭha chim awkah a thimi a umi lamkaltu keimah Paul nih ca kan kuat hna. Amah thawngin Pathian nih lamkaltu sinak kha ka pek i mui phunkip cungmi kha zumhnak le Pathian nawlngaihnak i phakter awkah a ka fial. Canganak si tu kum rel kha amah thawngin Pathian nih lamkaltu sinak kha ka pek i mi phunkip chungmi kha zumhnak le Pathian nawlngaihnak i phakter awk ka fial. Mah hihi Mirang Bible le Lai Bible han tlawmpal te zumhnak le Pathian nawlngaihnak khi a dangdang mi khi a lo i a Greek biafang ah cun mah hi aa pehmi a si. Nawl a ngaimi zumhnak ti kan leh ah khin a hmaan bik hnga tiah ka ruah. Mirang Bible cheukhat nan rel lai obedience of faith ti si. Zumhnak le Pathian nawlngaihnak ti si lo, zumhnak nawlngaihnak cang si lo, nawl a ngaimi zumhnak phakter awkah ka fial. Miphun kip sinah khan zumhnak phakter awk ti lawng si lo, nawl a ngaimi zumhnak obedience of faith nawl a ngaimi zumhnak phakter awk ka fial ti. Cun cang 14nak a tang cang 14nak kha ka vun lak ta ṭhan lai i zeitindah chim ṭhan kan ti si ahcun miphun vialte hna sinah leiba ka ngei. A fimmi si hna seh, a hrutmi si hna seh, cathiammi si hna seh, cathiam lomi si hna seh, an dihlak cungah leiba ka ngei. Paul hi leiba a ngei pengmi a si, a thih hlan lo leiba a ngei peng. Cu leiba cu zei a si, zei phun leiba a si kan ti cun hika a hmanmi biafang leiba timi hi keimah nih siabawi ka va cawi i siabawi ka va cawimi cu ka cham dingmi leiba phun khi a si lo. Kha tlawmpal te kan vun ruah deuh lai mu. Hi leiba tim phun hi secondary debts kan ti lai cu. Vei nih Sherman nih ka rak i thawknak ah kan pastor nu nih khan rian a ka fial hnga. Kha Sia William na va kal lai i siabawi hi kan hnulei khan tangka thongkhat ka cawi i mah cucu va ka pek piak te tiah ka kut ah siabawi a batmi tangka kha a ka pek keimah kha. Mah khakha siabawi pek ding kha keimah nih ka rian a si. Si lo mei? Keimah ta si lo mah khakha. Mah cu bantuk phun cu Paul nih leiba ka ngeih tim cu si. Ho nih dah a pekmi si kan si ahcun Pathian nih khan mi vialte sin i phakter ding kha a pekmi Paul kha si. Cucaah kha Pathian nih a pekmi kha Paul hi hi CCBC Khrihfabu sin a phakter law mi va pe hna law a timi kha siabawi siama etna nih a ka kuatmi ka pek lo sian keimah kha mifir ka si bantukin mah cu bantuk leiba cu ka ngei ee tiah Paul nih timi kha si. Cucaah a hrutmi sinah mi cathiam vawleicung mi kip sinah Pathian nih hin leiba a ka pek i cu leiba cu miphun kip sin phuan kha ka rian a si biapi tuk tiah Paul nih a timi phun kha a si ti kha vun langhter kan duhmi si. Rom cakuat dal ruk Caang hlei sinak in caang hlei riatnak tiang ka rel lai i caang 20 in caang 20 le caang khatnak tiang ka vun rel ṭhan hmanh lai. Rom cakuat dal ruk cang hlei si cang hlei riat ka vun rel hmenh lai. Sihmanhsehlaw Pathian cu lawm cio ko a si. Zeicahtiah nannih cu sualnak sal nan rak si nain cawnpiaknak nan hmuhmi chung i a ummi biatak kha nan lungthin dihlak in nan zulh cang. Pathian sal a rak si lan ah Paul dong hodah rak si sen sualnak sal a rak si. Slave of sin asilo slave of flesh taksa sinak sal asiloah sualnak sal na rak si i a um cawnpiaknak nan hmuhmi chung i a ummi biatak kha thawngṭha bia thawngin nan lungthin dihlak in nan zulh cang. Sualnak chungin luatter nan si cang i dinnak sal ah khan nan i cang cang. Pathian sal ti lawng ka zei ti cang dinnak sal a ti ṭhan cang mu. Sualnak sal chung khan kan chuak i khoika sal ah dah kan va tan ṭhan? Dinnak sal chung kan va tang ṭhan. Satan sal sinak chungin Pathian sal sinak khan kan i thleng ti kha Paul nih a chim duhmi si. Pathian bia kha ṭha tein rak ngai ko mu. A tam tukpi hi ka hrilhfiah lem lai lo. Nanmah tein nan rel i nan fian khawhmi kha tampi an rak si i a Pathian bia kan thlengtu Pathian biapi bik si caah cute cu vun chim ka duh. Cang 20 cang 20 cang khatnak ka vun rel ṭhan hmenh lai. Rom cu dal ruknak cang 20 cang 20 cang khatnak ka vun rel ṭhan hmenh lai. Sualnak sal nan rak si ah khan dinnak chungin nan rak luat. Sualnak sal nan rak si cang ko cah khan dinnak sal sinak chung khan nan rak luat a ti. Zeicahtiah sualnak sal khan nan rak si ko i dinnak pa khan nan bawi a rak si lo caah dinnak pa rian ṭuan khan nan herh lem lo nan rak luat ko a ti a chim duhmi cu a si. Asinain zeitel a miak nan hmu maw? Atu i nan i zahpimi thil hna dah ti lo hi cu zeihmanh nan hmu lo. Sualnak sal nan rak si lo nan hmuhmi cu nihin ah nan zahpi ngaimi thil, fihnung thil, sualnak pawl dah ti nan miakmi zeihmanh nan hmuh ṭung lo a ti. Cu hna a donghnak cu thihnak a si. Cu sal sinak a donghnak thihnak a si. Sihmanhsehlaw atu cu sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal nan si cang. Sal kong hi Paul nih chim lengmang. Dinnak sal, Pathian sal. Nan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning a si i cu nih a chuahpimi cu zungzal nunnak a si. Nan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning a si. Ruat ko, fiang ko, hrilhfiah len hau lo. Cucu nih a chuahpim zungzal nunnak a si ti kha a chimmi a si. Suimilam pakhat lawng caan kan ngei rua ka ti i fei deuh in vun kal ko ding vun rel ṭhan rih lai. Korin cakuat a voi khatnak dal sarih cang 20 le cang thum Rom cakuat kha hrampi kan hman ko nain kaa kip te kha rel khawh kan vun i zuam ko lai. Pathian nih man in aan cawkmi nan si. Cu sualnak sal kan sinak chungin Pathian sal sinak kan hun i ṭhialnak hnga ding caah hin a lakin kan i ṭhial sawsawh lo. A man in cawkmi nan si ti kha a chimmi si. Cucaah minung sal ahcun i cang hlah u. Minung sal ti zong a ra ṭhan. Sualnak sal ti zong um. Minung sal, sualnak sal cu ahcun i cang ṭhan ti hlah u law ti kha Korin cakuat a voi khat dak dal si cang 20 cang thumnak ah a kan chim. Rom cakuat dal 14 cang riat donghnak ka rel ṭhan lai. Rom cakuat dal 14 cang riat. Kan nun ahcun Bawipa cah kan nung i kan thi ahcun Bawipa cah kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Mah Bawipa ta tiah timi hi Bawipa nih a ngeihmi a property pakhat khi a si. Nangmah le keimah hi Bawipa ta kan si. Bawipa ta timi cu Bawipa sal ti he sullam aa khat. Hlan lio ah sal timi hna cu a bawipa i a ngeihmi thil pakhat aa tel. Bawi pakhat kha va hal lai zei vial na ngei na ngeihmi thil rak ka chim tuah na ti lai i tangka cuat ka ngei, vawlei cuat cu ka ngei, sal cuat cu ka ngei tiah ti le a ngeihmi thil a si. Cu bantukin nannih hi Bawipa ta nan si. Cucaah kan thih zong kan zong Bawipa ta kan si. Cucaah kan nun ahcun Bawipa caah kan nun kan thih zong Bawipa caah kan thi awk a si ti kha hika ah kan cawnpiakmi a si. Nihin ah zeicah dah na nun? Ṭha tein ruat hmanh. Cucaah cun tuzan ah hin kan va chim lai i cawnpiaknak bantuk zong si ko seh, thawngṭha chim bantuk zong si ko seh, suimilam pakhat chungah hin nangmah tein i ruat law bia hal law ti ka duhmi cu ho sal dah na si? Ho sal dah na si timi hi i hal hmasa tuah. Nifate nunnak in ho sal dah na si set? Tangka sal maw na si? Sualnak sal maw na si? Popular duhnak sal maw na si? Ho sal khi na si? Cu sal na simi cu na tuah lengmang mi thil khi si ko lai. Cu na bawipa nih an fial lengmang mi kha na tuah ko lai. A cheukhat cu zu sal zong kan si kho men. Aho sal dah na si? Tuzang thawngṭha na kan chimmi cu you are not your own. Nangmah hi nangmah te naa ngei lo hi tiah kan cawnpiak. Bawipa ta kan si tiah kan cawnpiak. Bawipa ta ka si ti naa hngal taktak maw? Naa hngal lo cun bia hal hmasa. Bawipa ta na si lo cun vancung khuang na phan lai lo cu. Amah ta a sim lawng na phanh dingmi si cu. You are not your own. Nangmah ta na si lo ti Bible ca na kan cawnpiak lengmang mi si. Pahnihnak kan theih ding cu living a slave of Christ. Jesuh Khrih sal bantuk in nung ko ti kan chim lai. Jesuh Khrih sal Jesuh Khrih ta na si caah a ta bantuk in um awk si ko. Hi ka Bible ca cu keimah ta si ka duhnak poh pei ka put hi ka duhnak poh pei ka hman khawh cu. Hi ka iPad hi keimah ta si keimah duhnak poh pei ka thil pei si cu. Na motor car cu na motor car si na duhnak pei an kalpi hi. A si dah ta nang Bawipa ta na si Bawipa an hman khawh mi na si maw? Bawipa sal bantuk na nung maw? Khrih sal bantuk na nung maw ti he tuzan ah hin nangmah ten a hal hmasa ti kha hmasa bik ah sawm kan duhmi hna si. Na si lo a si ahcun Bawipa sal na si lo sual a si ahcun ṭha tein ruat ṭhan tuah. Bawipa ta na si lo ahcun na donghnak khi zei a si lai ti kha ruat ṭhan tuah. Thangzan kan kal te lai khi khi the wrath of God Pathian ral kan si. Jesuh Khrih aa pehtlai lo paoh Pathian ral kan si. Sualnak sal a si paoh Pathian ral kan si. Pathian ral a simi hna an donghnak cu thihnak a si ti kha kan cawnpiak ko he. Zeitin a hmai le kar kan hlan lai. Zeitindah Pathian nih cu sualnak sal a simi cu amah sal ah amah ta kan ser ṭhan kan chim ṭhan lai cucu tuzan ah hin a bik in ruat usih ti ka duhmi a si. American ram ah hin tambik nih kan theihmi cu kan chan i a vai ton ca si men lai. Billy Graham hi mi tambik nih kan theihmi si lai ti ka ruah. Asinain Billy Graham chan hlan ah hin American rampi thawngṭhan a rak khahtertu American ram nih an philh khawh lomi pa cu Jonathan Edward timi pa si. Cheukhat cu nan theih lai tiah ka ruah Jonathan Edward timi pa cu. Pathian a duh taktakmi Pathian a hman taktak i American rampi hi Pathian bia in Pathian thawngṭha bia in a khahnak hnga ding caah Billy Graham bantuk i Pathian nih rak hmanmi Billy Graham nak hmanh in rak hman deuh ti usalaw kan palh lai lo cu pa cu a rak si. Pathian nih a hmannak zei ruang ah dah Pathian nih ni tluk tiang tiang hin Jonathan Edward hi a hman hnga timi a phi an kawl tikah aa thupmi tawh bantuk an ruahmi cu zei dah si kan ti si ahcun Jesuh Khrih sal si a rak i tamh pengnak hi a si. Pathian sal si ding kha nunnak ah mutu a rak i chiah. Kum 19 a si lio ah hin Jesuh Khrih a nun a rak i tong. Jesuh Khrih dawtnak kha fiang tein a hngalh. Pathian a nunnak a tinhpiakmi a ngaihmi kha fiang tein a hngalh. Khoika dah va phanh te lai kha fiang tein a hngalh. A nun chung ai tin dah nung seh te Pathian duhmi kha a hngalh. Tu chan kan chim san a hrin ṭhan bak. Cu ni ah cun thongkhat 700 kum 23 January ni 12 ni a si. Mah ni cu Saturday a si. Tha tein diary a ṭial. Thongkhat 700 kum 23 January ni 12 ni Saturday ah a diary chungah hitin a ṭial. Nihin cu ka caah nidang a si i nithar a si i tipil innak in Jesuh Khrih ta ka sinak cu nihin ah ka langhter cang a ti Mirang holh cun. Nihin ah ka chimmi bia hi Bawipa hmaika ka chimmi a si i Bawipa nih a theih. Keimah ka nunnak hi I have given myself all that I am, all that I have to God. Ka nunnak chung ummi vialte hi Bawipa cu ni han ka pek dih cang. Bawipa hmaika mi ka chim tiah diary chungah cun a ṭial. Ka sinak vialte, ka ngeihmi vialte hi amah cu ka pek dih. I am not my own in any respect. A zei lam hen in keimah hi keimah ta ka si keimah te ka ngeihmi ka si lo ti hi ni na Bawipa hmai ka fiang tein ka langhter biakamnak ka tuah ti. Keimah nih hin right ka ngei, ka tuah khawh, ka right a si, ka freedom ka si tiah zeitik hmanh ah ka ti lai lo. Neither have I any right to this body or any of its member, no right to this tongue, this hand, this feet, no right to this sense, this eyes, this ear, this smell, this taste. Keimah ta ka si ti lo caah hi ka pum hi keimah ta a si lo. Bawipa ta a si caah Bawipa caah ka hman lai. Hi ka pum chung ummi organ vialte, ka sam, ka zeizong vialte hi Bawipa ka pek dih cang, Bawipa caah ka hman lai. Hi ka kut hi keimah ta a si Bawipa kut a si caah Bawipa kut ah ka hman lai. Hi ka ke hi Bawipa ke si cang caah Bawipa ke caah ka hman lai. Hi ka lei zong Bawipa lei si cang caah Bawipa ngeihmi sa Bawipa caah ka hman lai. Hi ka hnar nih hnim a duhmi haw zong hi Bawipa ta a si cang caah Bawipa caah ka hman lai. Ka mit nih hmuh a duhmi zong Bawipa caah a si caah Bawipa caah ka hman lai. A dihlak in hin ahcun Bawipa ka pek. Kei cu keimah cung rai kaa ngaih ti lo, keimah kaa ngaihmi si lo caah Bawipa ka nunnak dihlak ka pek tiah fiang tein amah tein diary chungah a rak ṭial. I gave myself wholly to him. Keimah pum ka sining dihlak bak hi Bawipa sinah ka pek cang. Cu Almighty God Pathian caah cun zong vialte ka hman cang lai ti kum 19 a siah cu biakamnak cu Pathian nih ton tikah a chim. Kum 20 a si ah hin pastor an auh. Nupi ṭhit a za. Thla a cammi cu Bawipa, nangmah ta ka si cang caah hi ka pum keimah ta si cang caah keimah nupi si lai lo, ka nupi zong nangmah nupi si cang lai. Nangmah duhmi, nangmah an kawlmi lawng nupi ka ṭhit lai. Thla a cam. Cu lio ah thawngpang a theihmi cu Sarah timi nu te um i cu nu cu kum 33 lawng a si rih. Kum 33 cu ngakchia tuk cu mu. Kum 33 lawng a si rih. Cu nu cu New Haven timi atu Yale University umnak pawng ah khin a rak ummi si. Amah zon thet eu zong ca thiam tuk i graduate a lak zong ah hin valedictorian an ti a thiam bik khan khi degree zong a rak lami si. Cu ka khua rak um ve mi nu te Sarah timi nu kong te cu a theih. Cu kong a theihnak cu hitin a si. New Haven khua hin din pa ko lai mu. New Haven khua hin ngakchia nu te pakhat um i cu nu te nih cun who love great beings a lianngan bikmi Pathian kha a dawt i She doesn't care for anything except to meditate on him. Cu lianngan bik Bawipa zong vialte lianngan bik Bawipa he i hawikomhnak le amah kong ruah leng hi zeihmanh a tuahmi, zeihmanh a ruahmi um lo tiah an ti a ti. Cu pa he an i hawikomh tikah hin aa lawm tuk i lawmhnak hin a khat zungzalmi tu te a si an ti. Amah lawng um a duh. She love to be alone. Amah lawng te um a duh. Seem to have someone invisible always conversing with her. Mithmuh lo pakhat khat khi um i amah te lawng um nain mithmuh lo pakhat khat he khin bia aa ruah peng aa nuam pengmi nu te si ti si. Cucaah minung hawi he i pehtlaih tuk lo khin amah te lawng cu mithmuh lomi pakhat khin cun bia i ruah peng lo i cu amah te lawng um cu duh ee ti kha theih. Pathumnak ah kong an chimmi ka duh ngaimi cu you could not persuade her do anything wrong and sinful even if you'd give her all the world. Vawleipi hmanh hi Sarah kan in pek lai tiah va kamh u law Pathian duh lonak sualnak a simi palhnak a simi cu na tuahter kho lai lo. Cu kum 33 ngakchia nu te cu vawlei bak he dihlak in kan in pek lai tiah kamh u law sualnak Pathian duh lonak tuah dingah na forh kho lai lo, na lemsoi kho lai lo timi kong te theih tikah mah nu bak khi Pathian a ka pekmi si lai ti kong a hlang di a va kal i a va chawnh. Ngakchia te a si. A pa sinah a hal. Kum 20 te sinah zawn ruat zong cu a min thang ngai cang cu. Yale University te hna i valedictorian a dihmi si mi nih an theih tukmi si. Sinain ka fanu a ngakchia tuk rih a ti i kum li a hngah. Kum 13 Sarah a si, kum 17 Sarah a si ah amah Jonathan Edward cu kum 24 a si i cu ahcun ṭhitumnak an tuah i an pahnih te cun chungkhar an derh. Jonathan Edward chim pengmi cu kan chungkhar vanmi a ti. Kan chungkhar vanmi cu Sarah hi si ti. Kan inn chung a rat mi paohpaoh hi Jesuh dawtnak thei lo in chuak hna hlah seh a ti i vanmi bantuk in a zohkhenh hna. Kong tampi chim awk um. An chungkhar i a lut belmi a chuak belmi nih hin Sarah te chungkhar an um ruang i Bawi Jesuh Khrih dawtnak an cohlannak Jesuh Khrih zumtu an sinak tete kha mi tam tuk an um. Khualtlung an ngeih i zum lotu an si hna cu an i lawm chin. Aw Pathian a kan pekmi si kan chungkhar bakin missionary ar kan thlah ve missionary kal hau la kan thlah piak mi si ti thawngtha an chim hna i cucun an nupa in Pathian thawngtha an chim. Khuaruahhar Pathian a hman hna i atu Jonathan Edwards zong cu Princeton University ah khin president tiang a tuan. Vai ah theology department ah mu. Cu lio ah cun kum 55 te lawng a si ah Jonathan Edwards cu a thi. Sarah Edwards cu a fale pahleih khat he a rauh tak hna. A va ruak cungah a chimmi cu Rom cakuat dal riatnak. Khrih dawtnak he cun zei nih dah ka thlen khawh hnga? Khrih nih a ka dawtnak zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo ti kha cu ni i mi tampi tha a peknak hna a si. Mah tu nih tha a pek hna cucun a fale pahlei khat zong cu a vun cawm hna. Kum 55 si ti cu no ngai cu mun theih bantukin a fale pahlei khat bak kha ṭha te Pathian min a cawnpiak hna i American ram chungah an tuanbia kum 200 hrawnghrang a si cang an hlathlai tikah hin American ram chung i Pathian rianṭuantu missionary, mah cun sinah i rianṭuanmi, mah cun house i rian a ṭuanmi, sibawi, biaceihtu ti bantuk American ram ah a tam bik cem hi Sarah Edward le Jonathan Edward tefa an si an ti i nini tiang hi an tuanbia philh khawh lomi an si i American Vice President Aaron Burr tiang khi anmah tefa si ti hi an tuanbia kan zoh te kan hmuh khawhmi si. Cu bantukin a ngandammi innchungkhar an si khawhnak, Pathian hmanmi an chungkhar an si khawhnak i a hrampi a si kan ti si ahcun Pathian sal si an rak i hamnak kha si. Ka mit hi Bawipa keimah ta si lo, ka kut hi keimah ta si lo, ka tangka zong khi keimah ta si lo Bawipa, ka inn zong khi keimah ta si lo, ka motor zong keimah ta si lo, nangmah ta an si dih caah nangmah nih na herhnak poah hmang, nangmah nih na herhnak le na duhnak poah ready siseh ti Pathian hmaika i an i onnak kha a si. Right timi keimah right timi um kho lo. Nangmah right tang kum lai ca kei cu sal ka si. Greek ku Roman vawlei ah hin sal nih zei bantuk right hmanh an ngei lo. Ca ka relmi pakhat ah cun legal zong in nupi ṭhit le va ngeih khawh si lo. Sal a fah ning hi mu. Tahchunhnak ka chim si ahcun Abraham tuanbia kan zoh te kan rel tikah kan hmuh lai. Sarah nih a salnu Hagar a sal a simi kha amah nawl a si lo cu Abraham kha pek ko cu. Abraham nih duh tawk nupi a ṭhit khawh ko cu. Hagar nih khan amah rai tein va ngeihnak nawl a ngei lo cu nan theih bantukin cucu anmah chan lio an rak ngeihmi nunphung a si. Cucaah kan nupi zong kanmah ta si lo, Bawipa ta a si ti khi si an in hmuh ning ahcun. Cu bantuk i mah right a ṭhawn tuknak i Pathian right a kalmi chungkhar an sinak kha philh awk ṭhalo tuanbia an sinak a si. Nihin America ram cu land of freedom kan ti, zalonnak ram kan ti, a hmaan tuk. Right a san tuknak a si kan ti, a hmaan tuk. Sihmanhsehlaw right kan i nunpi deuhdeuh, kan right kong kan chim deuhdeuh, sualnak a karh deuhdeuh i sal ah kan tang deuhdeuh. Zu sal ah a tang na, lungrawhnak sal ah a tang na, chung le khar ṭhennak le lungtheih vansan aunak ah sal ah tang na, a donghnak ahcun mah nunnak laknak tiang dirhmun ah hin kan phan. Tuchun ah hin a hleikhun in Laimi kar kan hlannak ah hin Pathian sal pawl bantuk hin si cio si ti hi sawm kan duh hna. Sal tim cu dah si? Amah Khrih ta si kha si ko. Khrihfa tim biafang zong hi ka chim tawn. Ka duh tuk lo cu kei cu. Laimi nih sau tuk kan rak hman cang i va complain ahcun vei zei hua zong khi chuak lai lo ka ti. Vawlei cungah Khrihfa ti a hmangmi hi Laimi le Karen lawng kan si rua ti ka ruah. Laimi zong hi kan pa le Bible lettu pawl in rak hmanmi si lo cu. Karen pawl kha siangbawi te nan rak ratpi hna i Karen pawl nih khan thawngṭhan rak kan chimh Kawl holh in holh let an rak um. Kha Karen pawl nih Khrihfa timi kha Khrispu ti an rak auh i Khrispu timi cu Khrih a fa tinak si caah khan Lai holh i a lung aa thlengmi pawl kha Khrihfa ti an rak thlen hna. Kha Kawl nih Khrihfa zei an ti Khrih dawi tamia kalemia ti ma ti lo cu Khrih yan a ti ko cu. Mirang zong nih Christ children a ti lo cu Christian a ti ko cu. Greek holh zong Christianos a ti ko cu. Capo biatak in ka chim tawn. Dr. Bernard Luai Hre nih kan ko peng Bible Conference rak kan sawm ti cu ahcun a rak chimmi cu Hakha holh in Khrihfa timi hi cu a si kho deuh lo eh a ti. Annih Falam nih cun Christian ti an ti. Dr. Kio nih lehmi zong Christian ti lengmang si lai mu. Kawl holh le Mirang holh le Greek holh kal ning ti khan zulh ve. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih Pa Pathian cu ka Pa ti a hun ti tikah Jesuh Khrih kha Pa Pathian a fa. Jesuh Khrih a fa kan sian kan nih caah Pathian khi kan pu si hau ti. Cun Bawipu tiah Senthang bantuk khin Bawipa ti Bawipu tiah kan hau lai tinak si hnga. Chim duhmi cu a biafang kha ka chim duhmi si loin Christian timi cu Herod innchungkhar i Herod nih a ngeihmi pawl, Herod nawlngeihnak a ṭhangmi pawl, Caesar chungkhar i Caesar nawlngeihnak le Caesar ta a simi pawl, Caesar duhning a nungmi pawl kha an rak auhnak hna le Khrih duhning le Khrih nun a cawng i Khrih ziaza a ṭhangmi hna kha Khrihfa ti rak timi Christian ti rak timi hna cu an si caah kannih cu Khrih nih rak ngeimi kan si ti kha zeitik hmanh ah kan philh lo ding biapi tuk ti kha vun chim ka duhmi kha a si. Thangzan ah khi kan project ṭha zong khi vun zoh te ko selaw kan caan vun kal cuahmah i pakhatnak ah tuzan ah hin sal timi cu zeidah a si ti kha kan vun chim cangmi he pehtlai khan kan vun peh tuah lai. Pahnihnak ah zeitindah sal cu kan si? Pathumnak ah zeitindah sal bantuk cun kan nun lai? Palinak ah cu sal sinak nih cun zei bantuk ṭhathnemnak dah kan nun ah kan pek lai ti pali kha tuzan ah hin philh lo tein kan i ṭinpi lai tiah kan sawm hna. Pakhatnak ah what is slave? Sal sinak kan timi Greek holh doulos sal timi cu zeidah a si ti kha pakhatnak ah kan vun chim dingmi cu a si. Ka chim cang bantukin Paul nih hin sal tim biafang hi voi za le voi 20 le voi sarih bak a hman. A duh tukmi si. Amah le mah kha Jesuh sal ti kha a uar bik cem. Jesuh Khrih sal ti lo le Jesuh Khrih lamkaltu tiah ti lai. Lamkaltu timi zong cu apostolo thlahmi tinak khi si i sal he khin aa khat ko cu nawn hin. Va kal law cucu va chim, cucu va tuah tiah ka hei fialmi pawl khi apostolo the sent one thlahmi tinak si caah aa khatmi si. Cucaah Paul nih uar tukmi cu a si, Jesuh Khrih sal ka si ti kha si. Pakhat ten zaangfah ten phuchak tha kha vun ka thlen piak ta law next vun ka ti piak ta tuah. Okay. Greek ku Roman vawlei ah hin Paul nih sal a ti le cangka hin nihin nangmah le keimah kan rel sawh bantuk si loin kha chan lio i Bible a relmi hna nih an i fian colhmi cu Bawipa cu Jesuh a si ti kha an i fiang colh. A bawi timi kha. Nihin kan chan ahcun sal um ti lo tikah hin sal i fian a har ngai men lai. Asinain Paul chan, Bawi Jesuh Khrih chan, Bible ca an rak ṭial lio chan ahcun sal zuat chan a rak si cangah sal an ti le cangka a fiangmi cu aw amah tin aa ngaih lomi si, amah nawl in nun a ngah lomi si, amah lawmhnak in nun a ngah lomi si, a Bawipa caah Jesuh Khrih caah a nung ding a si ti kha fiang tein rak hngalh colh. Hika i kan vun hmuhmi khi zoh hmanh u law mah khi Caesar Augustus a si i ka ngei ko to ko pei lo ka vei pa na tin te ka ko cun theih kho ko lo mei a thei har tuk maw tha chin lengmang ko lai poi lo maw ve ti awk tha mah khi vun zoh hmanh law Caesar Augustus khi Khi ah khin an ṭialmi cu a si kan ti Caesar Augustus cu Julius Caesar i a fapa si son of Julius Caesar an ti. A taktak ahcun Julius Caesar a fapa a si lo. A fapa i aa cawmmi a si. A ngaingai a tupa a si. A fale ro coh loin a tupa tu hi ro a coh caah a fa in an lak caah Rom phung ahcun fatak a si caah Caesar Augusta te fapa a si an ti. The first Roman Emperor. Bawi Jesuh Khrih zong amah chan lio rak chuak i Roman Emperor vialte lakah Teuan ten legal te emperor pakhatnak cu amah hi si an ti. The savior of the whole world. Vawlei vialte mi khamhtu tin an rak ruah. Siangpahrang lianngan a si. Ram uknak vialte, damiah vialte, mi ṭhalo vialte a hrawh dih hna. Rili khualtlawnnak a ṭhanter. Mah cun tlang lampi zong a cawh i ṭhanter tikah mah lio chan in Jesuh Khrih a rak rat zong hi mi hi thawngṭha karhnak kha ding ca Caesar Augustus ti a rak tuahmi hi Bawipa nih hman a duh ca si tiah scholar tampi zong nih an ti cu. Cu tluk a rak lianngan mi pa cu si. King of king and Lord of lords an rak ti cu. Siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte bawi ti bak in an rak hmuhmi pa a si. Rom khua bak i atu Rom khua cakuat a rak ṭialnak Rom khua bak i a rak thumi pa Caesar Augustus a si. An tangka si ma khi khi lo khi an tangka si khi. An tangka khan cu Caesar Augustus, Julius Caesar Augustus mui cu an cuanter i cu an tangka cung i an langhtermi cu khi Divius Divius tim cu divine ti si phundang a si cun Pathian tinak a si. An tangka men ah khan anmah le anmah kha Pathian tiin a rak ruatmi an si i Caesar Augustus nih a chimmi bia pakhat cu nangmah le keimah zeihmanh a si lomi cu chim loin a bawi pawl zong nih hin pakhat zong alnak nawl an ngei lo i Caesar Augustus sal kan si dih ti an rak ruahmi si. Ka khin chim khi. Cun Jesus is Lord, Caesar is Lord. Jesuh Khrih cu Bawipa a si tiah nan kaan nan chim ahcun khamh nan si lai tiah ti tikah khin kanmah chan bantukin kaa sawsawh chim rak si lo dakaw. Jesuh cu Bawipa a si ti chim cu zumh cu nunpi cu a herh ahcun hngawng ciknak zong si cu. Caesar Bawipa a si. Caesar cu bawi a si, Pathian a si ti lio caan i Jesuh cu Pathian a si, Jesuh cu Bawipa a si ti cu nunnak tiang sunghnak tiang a rak risk mi dirhmun a rak si i cucaah zumtu hmasa hna nih an kalpi mi na si kan ti siah cun Jesuh Khrih cu Caesar Messiah Caesar khamhtu a si bawi vialte bawi a si an timi vialte bawi cu Jesuh a si. Cucaah Jesuh cu Bawipa a si ti hi annih chan ahcun a rak risk ngaingaimi a rak biapi taktak fawnmi thil a rak si i cu chan ahcun Jesuh Khrih sal tiah Paul nih a ti tikah hin zeitluk i a niammi aa ṭhummi dah a si? Zeitluk in dah Jesuh nih siseh tiah timi ahcun al khawh loin amah nih chimnak nawl a ngeih lo, amah ta a si lo ti i amah le amah aa ngaihtu a si aa ngaihtu a si lonak Jesuh Khrih nih a ngeih i Jesuh Khrih nawl ngeihnak tang lawng a nung ding a sinak kong kha Paul nih a chim duhmi a si i cu he aa lo nawn in lamkaltu Delhi caang 20 le caang 20 caang 30 le caang 1 kha kan van rel ta hmanh lai. Lamkaltu Delhi caang 20 le caang 9 caang 30 ah khan kan van rel rih hmanh lai. Cucaah atu cu Bawipa, an kan hronak hi kan hngalhpiak law kannih na sal rual nih hin na bia cu ralṭha chinchin kan chim nakhnga nawl kan pe ko. Zumtu hmasa vialte hna zong nih hin na sal rual sal bantuk khan an rak i ruat zungzal. Pathian sal, Jesuh sal bantuk khan nih cun an rak i ruat zungzal. Mi nih damnak an hmuh nakhnga na kut cu samh law a thiangmi na sal Jesuh min in khuaharnak hmelchanhnak cu umter ko hna ti an ti. Na sal Jesuh an ti. Jesuh i Bawipa lawng a si, Jesuh sal a si cu. Zumtu hmasa hna hrimhrim nih hin Jesuh sal a sinak kha biapi tuk an rak chiah i Pathian nawl a ngaihnak, Pathian duhnak ah zakhat a zakhat aa ap i amah duhnak um ko na a pa duhnak lawng te aa thim i a herh ahcun nautatnak, mi vialte nih serhsetnak, ningzah hmualphonak a simi vailam cung thihnak tiang nawlngaihnak a zulhnak kha Jesuh kha Pathian sal ti bak in dawkaw zum chung an rak ti cu. Zumtu hmasa hna zong kanmah le mah khai an i hmuh. Jesuh sal, Pathian sal, mah tin aa ngaih lomi an si i Pathian lawng lawng nih a ngeihmi hna an sinak kha zumtu hmasa hna zong an rak hmuhmi a si. Filipi dal nih caang khat in tanglei kan vun rel caang 11 tiang Jesuh Khrih kha Pathian sinak aa ngaih zungzal mi si ko nain hramhram Pathian tluk si awk kha aa cuh lonak kong Pathian tluk si hi ti aa tlaih peng lonak kong sal sinak te tu kha a lak i toidornak lam in vailam cung thihnak tiang sal sinak in mi vialte kan khamhnak kong kha fiang tein Bible ca nih a ṭial. Jesuh Khrih nih a zultu hna a cawnpiak hna lio caan ah an ke kha a ṭawlpiak hna i mah kha ke ṭawl timi kha Biakam Thar chan ahcun sal hmanh ah sal nauta bik pawl lawng nih an tuahmi si. Kanmah chan bantuk in ṭha ṭha kan in kan ke thian bantuk si lo. Palestine ram i thatse le vawlei phut le fih a nung a simi ke kha va lak i va ṭawl piak ko cu sal hmanh a sal nauta dirhmun kha ko Jesuh nih practical bak in drama bak in piah ko cu Peter han an celh bak celh lo kha Bawipa na ka ṭawl lai lo ti kha zeicahtiah an sal hna sal nauta sinak kha ko Jesuh nih langhternak si cu nannih zong hitin nan va tuah ve lai keimah nih kaan dawt hna bantuk hin nan zong nan i daw ve lai sal bantuk in nun hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Khrihfa bawi kan i cuh tuk tawn, san kan i cuh tuk tawn. Jesuh ta kan si kan i hngal tawn lo, sal kan si kan i hngal tawn lo. Mah cucu fiang tein Bible ca in sal a ti duhmi cu a si. Sal na si ve taktak ahcun na susi biapi bik na ruat lai lo. Pathian duhnak na ruah hmasa lai. Pathian aa lawmh ding sian na ṭuan lai, aa lawmh lo ding sian na ṭuan bal lai lo. Hika hin Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam u tiah a ti. Kum khat chung program nan suim program tu zan pei zet nan rat. Bawipa lawmhnak nan kawl taktak maw? Si lo mei? Jesuh sal cu na si ngaingai maw? Pathian sal kan si ngaingai maw? Dang hna ruat hmanh u. Vawlei min au sawsawh in vancung au si lai lo dakaw. Bawi Jesuh Khrih nih Luk thawngṭha dal ruknak chungah nannih nih zeh Bawipa Bawipa nan ka ti ka chimmi nan tuah ṭung lo ti cu si lo mei. Chan sal timi cu nautatnak lam a herhnak ahcun sal bantuk dirhmun zong kha nawl ngai te ṭuan ding kha si. Cu ahcun Pathian thangṭhatnak hmun vai tel te hna, cheuhra cheukhat va pek te hna cu a niam taktak mi the minimum demand ka ti lai cu a niam bik cemmi hi tel hi cu tuah lawk ṭhalo tiah timi lawng khi si cu. Cu hmanh tuah kan timh lo cun zeitindah a si khawh lai? America ram si ka theihthiam ko Bawipa nih kan ti lai lo dakaw kan lungput kha dakaw a hngalh. Cun Jesuh Khrih sal kan sinak langhter a hau le nau hna. Jesuh hmanh sal sinak dirhmun in vawlei a rung ṭum do Pathian sal tiah ti si kha. Nangmah le keimah cu sal sinak kha ding caah herh ahcun tang zong bok usih duan kan lu zong kan lam hna seh. Tete ka khan tawn. Israel voikhatnak ka tluan lio Norway i master ka kai lio ah ka rak tlawng i Calvary tlang kan va kai i Calvary tlang cung i Bawi Jesuh Khrih evangelical pawl nih kha thihnak an si lai an tinak hmun ah England pastor pa nih a kan chimh. Zoh hmanh u hika hi nan chim lengmang mi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak cu si. Khika khin an hun hruai i khika Olive vei ah khin Olive tlang Gethsemane dum ah khin thla cam a lang dih cu. Hika khi Herod le Pilate nih bia an ceihnak hmun a si, misual a si, misual dirhmun an ṭhutternak a si. Mah ka hmun cun an rak hruai i taklawng in vailamtah an putter. Nihin kan chan ahcun i dawh seh tiah tai te hen men. Biakam thar chan i vailamtahnak cu an rak thahmi pawl hna cheukhat cu a tam deuh cu naked bak in an thah hna. Nu nih cun a zoh hmanh an zoh ngam lo. Ka thinlung ah duk ka vung chuak cu aw. A pa nawl a ngaih i mi vialte khamh kan sinak kha ding caah Jesuh hmanh nih taklawng in vailamtahnak cung i kal aa timh ko ahcun kei mihrut khuate fa sifak Pathian duhnak seh tuan ka lu bakhan ka lam hna seh ti ka thinlung ah chuak cu zan ahcun zeidah keimah te hna nin masi do ti teih kha ṭhing len a hau kan ngeih lomi teih kha khi kan ṭhing cu min an kan nek lai ti bantuk kan hei i uah ve ning kan lung hei puam ve ning zei ngai hngalh mi zong um lo thiam mi zong um lo si lo mei Jesuh nih sal sinak aa thim. C.S. Lewis ti pa nih bia pakhat rak chimmi ka duh tukmi cu tin a ti. Na inn ah khin a ti, na uico te khin a dawt tuk a si lo mei a ti. Na uico te kha rawl thaw bik na pek ko. Uh, lente na celhpi ko, a herhmi thil na va cawkpiak ko, na dawt taktak ko. Asinain minu mipa pakhat na uico hi tluk na dawt hi na uico te khin i cang te in ti hna seh na duh hnga maw? Na uico te khin va i cang ve law pulpit cungpi sinan ti uico nih aimi thil fihnung hna aimi dirhmun khi va si ve law mei khi va ngei ve law mei aa lekmi khi va si ve law na si duh hnga maw? Pathian minung ah aa cang. Jesuh Khrih minung ah aa cang vailamtah kan cah thi ti cu minung uico i kan i cannak hna kan dawkaw a niam deuh dirhmun ah aa can a si cu tiah C.S. Lewis nih rak ti tawn. Cucaah nawlngaihnak kan timi cu sal bak ka si. Zei bantuk nautami thil zong khi Bawipa duhnak a si ahcun, zei bantuk a harmi si zongah Bawipa duhnak a si ahcun Bawipa keimah ta ka si lo cu ta. John Ther Edward nih ti bantukin ka kut cu keimah ta si lo cu ta, ka ke cu keimah ta si lo cu ta, keimah duhnak kalnak nawl a ngeih lo cu ta, ka ke nih rai a ngeih lo cu ta, kut nih rai a ngeih lo cu ta, ka lei nih rai a ngeih lo cu ta, Bawipa nangmah duhnak sin si ko seh ti kha zeidah sal a si timi a langhtertu cu a si. Pahnihnak, zeitindah sal cu kan hung si? Zeitindah sal kan si? Kanmah tein kan si khawhmi a si lo. Tam deuh in kan vun chim ṭhan ti lai thangzan kip zan lei ah. Jesuh Khrih nih a thisen in cawk hnu lawnglawng ah sal Pathian sal kan si kho. Hlanlio Greek Roman chan ah mi bantuk Greek holh a hmanmi fang akraizo ti hmanmi cu minu mipa pakhat sal ah pakhat a va um. Cu sal kha mipa pakhat nih cawk a duh si ahcun kha sal i a man kha a va pek hmasa hnu ah kha sal sinak khan a luat i kha a thar sal sinak ah khan aa thleng tawn. Cu bantukin nangmah le keimah zong hi kanmah duhthimnak in, kanmah thiamnak in, kanmah ṭhatnak in sual sal sinak chungin Pathian sal sinak chung kan hun i ṭhial khi si lo. Jesuh Khrih nih a thisen nih a kan cawknak thawng a si ti kha Korin cu kan vun relmi kha si. Cucaah a man in cawkmi nan si a ti. Cucaah minung sal ahcun i cang ṭhan ti hlah u. Nan pum kha Bawipa ca hmang cang u. Cawkmi do nan si cang cu, a man in cawkmi do nan si cang cu. Kha a cawtu pa nih a cawk cang hnu ahcun kha sal kha a cawtu pa ngeihmi si cang cu ti kha fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Peter cakuat pakhatnak dal khat cang hret cang hlei kua cun nan pupa hna nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chungin aan luattertu hna zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu sal sual sal nan sinak chungin thihnak sal nan sinak chungin nan luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha si ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Cu kong cu tam deuh in kan chim ṭhan te lai. Hebru dal hi cang 14 in cang 15 kan vun rel ṭhan tikah Jesuh zong cu anmah bantuk ah a run i cang i an sining kha aa hrawm ve. Kha. Cu bantuk in a si cu thihnak chungin nawl a ngeitu khuachia kha a thihnak thawng cun a hrawhnak hnga le thihnak an ṭih ruang i an nun chung vialte sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna nakhnga caah a si. Thihnak chungin thih ṭihnak chungin kan luatnak hnga ding caah a si. Jesuh khin a kan luatternak chungah hin aa telmi biapi ngaingaimi cu thih ṭihnak luatnak a si. Jesuh Khrih nih Pathian fa hun kan ser cang tikah Pathian fa cu thihnak thawh ṭhan bantukin thihnak in a tho ṭhan vemi thlarau pum a ngeimi thlarau nunnak ngei vemi kan si kha Jesuh Khrih thihnak thawngin a si. Thihnak sal sinak chungin nunnak sal sinak chungah a kan luatter a ti. Justin Halcombe timi pa nih hin On the Grace of God timi article tawite a ṭial. Cu ṭialmi chung a chimmi cu Abraham Lincoln hi sal zuatnak a rak hrawh hlan ah hin sal pawl a zaang an rak fak tuk ca voikhat cu sal pawl hi lelam an rak suai hna i lelam suai cu nan theih ko ti auction an tuah hna auction an tuah hna i kha sal cu ka hin an thu an thutter ko hna cu kha sal pakhat khan vun dirter za u hi mah sal hi cu cu ka hauh izat nan pek khawh dah tam bik pe pakhat pa kha ra lai duat a ha keu lai a no hnga ma tar hnga a ha na ṭha hnga maw rian ka ṭuan ter ter ṭhawng hnga maw a dollar fang 20 ka pek pakhat pa nih 30 ka pek ti bakin thil zuar in an rak zuarnak hna mun ah khan Abraham Lincoln a fak a lung a fak tuk mah cun nute pakhat lawng kha auction ah cun an rak um Mah nute cu sal zuatnak hmun i awngse an tuahnak hmun ahcun a hmuh tikah zeitin dah ka luatter lai tinak kha kawl e. An vun chim i a chimmi cu an cawkmi nak a sang bik cem ka cawk in ka cawk lai ka luatter lai ti kha aa timhmi si caah a donghnak ahcun cu zat kha zat an timi a sang bik kha Abraham Lincoln nih a cawk caah cu minu te cu Abraham Lincoln nih aa lak. Aa lak le cangka in kha sal a ngeitu kha si ti lo Abraham Lincoln ngaihmi a si cang caah Abraham Lincoln nih timi cu ka fa kan cawknak hi keimah sal ah ser kan duh caah si lo. Ka rian ka ṭuan piak seh, keimah ca santlai seh ti ka duh caah si lo. Kan dawt tuk caah si, sal i kan sian lo caah si. Na duhnak hmun ah na kal kho cang. Minu te a fiang lo. Zeicahtiah sal an rak zuarmi hna an cawkmi hna cu zuatu pa a thar nih khan zeitluk in dah an kan hrem lai, zeibantuk harnak dah an kan pek lai, zeitin dah an kan hman lai ti kha therthar phang phang um cu. Ka fiang lo ee, zeidah na chim duhmi si Bawipa a ti. Abraham Lincoln nih cun you are completely free. Na luat cikcek cang a ti. Ma cu na chim duhmi cu ka duhmi ka tuah khawh tinak maw a si? Yes, si tuk ee. Free to do whatever you want to do. Na duhmi paoh tuahnak nawl na ngei cang. Ka duhmi paoh ka chim khawh tinak maw si? Na duhmi paoh na chim khawh cang, na luat cang. A ruah cu nu te nih cun zeitindah hi pa nih tin a ka dawt khawh hnga? Tangka tampi dih in minak sang ah ka cawk i amah sal rian ṭuan i a ka cawk man kha keimah nih va rian ṭhan ding le a duh poah hman ding ka simi na luat e na dong hmun kal kal a ka timi hi nak i a ka daw deuh tu ding vawlei cung hodah um ti lai a ti i a mitthli aa thlak bu in a timi cu I think I'll go with you. Ka duhnak poah ka kal kho asinain ka dang khoika hmanh ka kal lai lo. Nangmah sin lawnglawng ka kal lai. Nangmah nak ka daw deuh ding hohmanh um lo tiah a ti e ti kha Justin nih ca rak ṭial bel. Kan zong Khrih na kan luatter tiah thisen man kan si i kan i thim dingmi cu amah Khrih kha a si awk a si ti kha hi kan fiang tein a vun langhter duhmi cu a si. A si kun ahcun how do we live as slave? Zeitindah sal bantuk cun kan nun lai? Kanmah tein kan i ngaih lo, kanmah te rai kan ngeih ti lo caah Paul nih a chimmi cu mi vialte seh leiba ka ngei cu leiba cu mi vialte hna nih khan nawl a ngaimi zumhnak chung i an luhnak kha ding caah nawl a ngaimi zumhnak an ngeih cu thawng cun Jesuh Khrih an i remnak kha ding caah thawngṭha chim kha ka leiba ngan bik cu a si. Bawipa nih cu ka kut ah ka pek i midang sin ka va pek chin lo ahcun keimah hi mifir ka si cang cu leiba cu ka ngei ti kha Paul nih a chimmi cu a si. Laimi kan lakah hin mipi ngai rua ti ka ruahmi cu nawl a ngaimi zumhnak hi a si. Zumhnak tiah kan ti lengmang ko nain zumhnak ah Laimi nih kan seu an sa bikmi hi zumhnak ṭhawng khuaruahhar a tuah khomi miracle ti bantuk zumhnak kan uar i asinain Rom cakuat kan hlei nak hrawng khin kan va zoh te lai. Paul nih hin a kan duh piakmi hi khuaruahhar tuah khawhnak zumhnak ti hna kha rak si lo dawkaw. Nifate kan nunnak i a lang dingmi khuaruahhar thil khi tampi um ko. Kha chungah khan zeitindah kan nun lai? Nawl a ngaimi zumhnak chung luh ding kha si ko. A zumtu kan si nain nawl ngaimi kan tlawm tuk hi aw. Kan zumhnak hi nawl ngaimi zumhnak si tak si tak lo ti hi test a hau. Rom cakuat a ṭialtu Douglas Moo an ti i atu i Wheaton College timi Chicago Wheaton College i professor a ṭuanmi pa khi si. Rome cakuat hrilhfiah mah cen cha hi a ṭial. Ka duh tuk i ka hman bikmi cauk pakhat a si. Cu pa nih a chimmi cu nawlngaihnak le zumhnak kan timi hi tangka pia le tangka pia chung i khawng le pan bantuk an si ti. Khoi hi dah zumhnak si deuh, khoi dah nawlngaihnak si deuh ti tikah pakhat tein chim awk a ṭha lomi a si ti. Phundang ka chim si ahcun tangka pakhat um lai i khat le lawng khawngpi lawng khi um seh law pan lei khi number hmanh cuang lomi si seh law mah tangka kha man bel lai lo, tangka taktak si lo tinak si ti. Tahchunhnak pakhat a pek rihmi cu min tlau lek le khuari bantuk a si ti. Min tlau lek le khuari kha vun tuak hmanh u, thunderbolt mu le lightning. Khua ma ri hmasa, min tlau dah lek hmasa. Hei hei. Khua ma ri hmasa, min tlau dah lek hmasa. Ani chang te, ho dah si hmasa, a chang fom cu. A si hlah ka dua, a si hlah, a si hlah. A lek hmasa zungzal ko lai. A lek hmasa ma cun zeireta khuari ti. Khuari. A si a taktak ahcun ma khikhi at the same time bak an si. Ceunak khi aw thawngnak in a ran deuh caah ceunak khi kan sin a phan hmasa kan hmuh hmasa i aw khi a hnu ah kan theih bia si. Fawinak ka chim si ahcun mintlau a lak ahcun khua a ri hrimhrim. Khua a rit ahcun mintlau a lak hrimhrim. Mah kha voi khat te a chuakmi an si. Minung nih aw thawng tu hi a kal ning speed kha a rauh deuh caah ceunak ran deuh caah ceunak hi kan hmuh hmasa bia si. At the same time bak a chuakmi khi si. Cu bantuk cu zumhnak nawlngeihnak a si. Cucaah cu zumhnak nawl a ngaimi zumhnak chung i sal bantuk i kar kan hlannak kha ding ca kha Paul nih a duhmi si. Cucu tuzan kan chimmi hi Rom cakuat vialte a vun huaptu khan kan vun chimmi si caah a si i thaizing khan datut ning kan zoh te lai. Cucaah Rom cakuat dal ruk cang hlei si cang hlei kan relmi khan an theih ko kha. Sihmanhsehlaw Pathian cu lawm ko seh. Cate nannih cu sualnak sal nan rak si nain cawnpiaknak nan hmuhmi chung ummi biatak kha nan lungthin dihlak in nan zulh cang. Nan theih cang a si lo hi aw. Nan zulh cang. Tuzan biatak kan theihmi minung pei kan zulh hnga. Zul i zei bantuk thluachuahnak khi dah va si hnga? Kan chimmi sal tim biafang pakhat te nih hin power tam tuk dawh a ngeih. Sualnak chungin luatter nan si cang i dinnak sal ah khan nan i cang cang. Sualnak sal in kan luat ti lawng za lo cu khoika sal dah kan va tla lai? Pathian sal, Khrih sal, dinnak sal kan va tlak ding kha thawngṭha nih aa tinhmi cu si. Cucu nawl a ngaimi zumhnak Paul le chim hnawh chanmi Rom cakuat i a muru cu si. Cucaah nawlngaihnak ti lawng zong kan chim awk a si lo i zumhnak ti lawng zong kan chim awk a si lo i nawl a ngaimi zumhnak hi zumhnak dik cu si ti kha van chimmi cu si. Sualnak sal nan rak si ah khan dinnak chungah khan nan rak luat. Zeicahtiah sualnak chungkhar rak um lio sualnak sal rak si lio ahcun bawi pakhat rak si lio ahcun khika lei chungkhar cai hmanh piatna ti lo cu. Kawlram ummi ca cu American law kha santlai ti lo cu hmanh a herhnak um lo cu khan nan rak si ko nan rak luat tinak kha si ko. Asinain zeitel nan miak mi nan hmu atu i nan zahpi mi hna thil dah lo hi cu zeihmanh nan hmu lo. Khrihfa an si hnu an zahpi mi thil tam tuk an ngei cang. Kan i Laimi hi ningzah kan thei lo chin lengmang. Zumtu kan si kan ti i zah hngal lo in kan nung chin lengmang. Nu zong nih va cung i paduh zong kan ningzak lo chin lengmang. Hrokhrol le lihchim zong kan ningzak lo chin lengmang. Asinain thawngṭha biatak kan theihnak nih cun kan ning a kan zahter awk a si. Kha ning zahtertu cu sualnak chung i sualnak sal kan rak si lio lawng ah kan rak tuah lengmang mi le kan sining a si ti. Cu hna an donghnak cu thihnak a si. Cuti zah hngal lo kan um zungzal sualnak chung aa nuam zungzal mi hna kan donghnak cu Bible ca nih a hram thawng dong tiang thihnak a si ti. Thangzan tam deuh kan chim lai. Bawi Jesuh nih hin vancung kong dang hell kong dong tam deuh chim cu. Hlennak si lo cu hell hi. Um lo eh cu bantuk cun se timi khi va zum hlah u. Jesuh nih chimmi bia kan zum lo si ahcun ho bia dah kan zumh ti lai? Cucu a si. Sihmanhsehlaw atu cu sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal nan si cang. Nan miakmi cu Pathian sinah pekchanhmi nunning a si i cu nih a chuahpim cu zungzal nunnak a si. A ṭha tuk kan ca sullam ngai tuk. Ṭha te sullam ngai te kan rel ahcun Bible ca nih hin voi thum voi li rel hmenh kan nun a cawm thluahmah ko lai tuah siapum nih kan hram thawng ah kan ti bantukin kan thlarau nun a thiantertu tlangval hna zong nih thiang tein nun khawhnak Pathian bia dawh si ko cu. Caan kan ngeih si ahcun kan chim te hmanh lai. Singapore i a chuahnak kum kua ngakchia te sin si ṭhalo a tawng i sin a thi dingmi pa Jesuh Khrih dawtnak nih nunnak a thlennak kong te hna. Zeinih thlen Pathian thawngṭha bia nih thlen ko cu cung kan chimmi cawnpiaknak nan hmuhmi chung ummi biatak nih khan nun thlen ko cu si lo mei? Kan nun ah kan i lak taktak ahcun thlennak kha kha nih khan a chuahpimi si. Cu nih hei chuahpimi nunning nih hei chuahpi cu zungzal nunnak a si. Ti cucaah kannih kan rian cu sal kan si caah a nawl ngaih kha kan rian si ko. England siangpahrang pa sorry France siangpahrang pa hi vawleicung i minthang Sir Leonard Wood timi pa nih voikhat cu a va ton. Mifim ngai a min than ruangah sar ti min tiang an pekmi pa vawleicung tuanbia zong a theimi mifim taktak si tikah siangpahrang pa zong aa lawm tuk. A timi cu ah nihin kan biaruahnak hi sunglawi tuk i hmailei ah rawl hrawn kaan sawm te lai na ka leng ṭhan te lai tiah va ti. Si ko siangpahrang pa kaa lawm tuk a ti. Ca a kuat taktak i cu ni cu thla cun dinner kaan sawm i na ra lai tiah ca a kuat i bia hei cah i a sawm taktak. Ani caan a phak tikah cun Leonard cu ma cu French siangpahrang pa inn ah cun a va kal i siangpahrang pa inn chungah cun a lut. Siangpahrang pa nih tim cu ah zei na rak tuah? Zia kan rak in sawm lio ah khan kha dina cu ni cu thla cu ka tuah lai cun na rak ra lai ti ka ti tikah khan ka ra lai ka lawm tinak zong pakhat hmanh na ka leh ṭung lo. E a si thiam lo te pe te ka ruai zeihmanh preparation ka ngaih ṭung lo. Zia na rak ka leh lo a ti. Cu lio ah Leonard nih a chimmi bia pakhat te tuzan a vun langhter ka duhmi cu a king's invitation is never to be answered but to be obeyed. Siangpahrang pa nih na chim cangmi bia kha kei nih hin yes or no ti i lehnak nawl le keimah duh thimnak ka ngei ti lo siangpahrang pa. Kei ka rian cu nangmah order nangmah chimmi cu zulh ding lawng pei ka rian si ko cu cucaah cun ka ra ko a ti. Siangpahrang pa cu aa lawm tuk i zanriah kha thar in ti mu ti sunglawi tak in caan an rak hmang ti kha an chimmi si. Nang le kei rai kan ngei lo. Kanmah thim duhnak rai khi kan ngei lo. Nawl ngaih kha kan rian a si. Cucu sualnak sal in dinnak sal kan sinak chungah a biapi ngaingaimi si. A si kun ahcun donghnak sang sem ni panga ti lawng mu sau ngai. Pakua tiang i kan vun nawl ahcun poi tuk lo si lo mei. Poi lo te pakua tel ahcun kan ngol an ṭha ko lo mei chairman pa te tinnak vun hlat ve tikah khan zong cu nawl ngaih cu si ve. Zei bantuk zei bantuk miaknak dah cu nawlngaihnak nih cun a kan pek lai kan ti si ahcun Pathian ca i Pathian sunpar lianngannak ding ca hmanmi fanu fapa kan si lai. Nawl a ngaimi sal nih cun nawl a ngaih tawn zungzal bantukin sal sinak bantukin Pathian hmaika kan nun ah kan hman tak si ahcun khuaruahhar in Pathian nih a kan hman lai. Vawleicung Khrihfabu nan ruat bel maw? Salvation Army timi um cu theih ko lo mei? Salvation Army timi cu khamhnak ralkap kan ti ko lai le holh cun. Ma cu cu Khrihfa min cengel i army i theh cu i telh cu tiah a huang zong kan um men lai. Kawlram in Bangkok ah voikhat cu CCU i pehtlai in meeting ka kai i Tahan in nu pakhat he kan kal ṭi. Kan hei kal ti kan hei kal ko i kan hei kom ngai ko bia kan hei ruah zia khan ka rel lem lo. Meeting cu kan kai cang lai kan ti nih cu a vun i sak ciammam i ralkap uniform ca hruk i bo thum bak kan a ben ko. Ehe ani bo thum pei rak si ko he ka ti ka vun i pat ngai ma khan. Annih cu ralkap pawl kha sen khat sen hnih bo khat bo hnih bo thum bak khan an i bet dih hna. Mah cu pa a rak dertu pa so sing sen William Booth timi pa su. William Booth ka fawi ka chim an general kan ti ko lai cu. Jesuh Khrih chang i nawl ngeitu bik a si. A tanglei a sin a sin in ralkap cu bo khat nih bo hnih nawl ngeih lai, bo hnih bo thum nawl ngeih lai ti cu pung si bantukin nawl ngeihnak kha biapi ten rak chiahmi si. Kannih cu vawlei cungah hin a um sawsawhmi kan si ralkap kan si. Satan ral atu cuahmah mi kan si. Cu ahcun ralkap nih ral an tuk tikah teinak a herh bikmi cu nawlngaihnak a si caah nawl ngai tein kan kal lai an ti. A sin sin tein ralkap khan i khuah i vawleicung ah rian an tuan. Bawi an tuh tuk bia si lo, ralkap uniform uar tuk bia si lo. Vawleicung ah zei rian dah an tuan? Sifak santlai lo zohkhenhnak rian vawleicung ah tam bik a tuan cu Salvation Army an si. Kan Khrihfabu ah Mirang pawl nih biakinn an rak kan zorhmi si kaw second hand hi hi innchung khat zet bak khin um i Kawlram in rami paoh hi kan pastor nu nih a siaherhnak te khan i phorh lo ti sim cu second hand ngai Kawlram phorh si kho ve lo cu mu min thur tuk cang Khrihfa pa nih zei kan ti hnga hlotnak lam kawl ko si ti si kaw Salvation Army nu me ti su kan biakinn pawng a khan Salvation Army pawl va chim ko hna zaangfahnak ten vei second hand an duh hnga maw ka va chimh hna ah kan duh ko lai an ti i annih mah second hand cu an tho an tho vawlei cung siphak ram poah kha an kuat hna cu Musafin ram people cu vawlei cung ah hin ka palh lo si ahcun ram za le ram som nga leng ah rian a ṭuantu an si. An hruaitu pa William Booth timi pa hi a pa hi sifak ngaingai rak si. A pawng sai timi thil pawnnak sai ah khin rian a rak ṭuan i cuticun harsa ngai in an rak um. Asinain fawinak ka chim sen Pathian he an nunnak an i tong. Tikah an nunnak aa thleng i Methodist ah pastor zeimawzat a ṭuan. An rian ṭuan ning a zoh tikah khan a lungtling lo. Ah, si lo kan nu. Khuachung ah hin rianṭuan ding tam tuk i Khrihfabu kan dir ko na hin sifak santlai lo hna ca lamkam i ummi hna caan hum le caan zeihmanh rian kan ṭuan ṭung lo ṭuan ko sih a ti i cuka hmun cu an pahnih te an chuak rian an ṭuan. Zutama pawl Setama pawl kha he Bawi Jesuh cawnpiaknak an va chimh hna Bawi Jesuh dawtnak an va chimh hna i nun an va hrawmh hna tikah an lung aa thleng dih i an timi cu zu a zuarmi pawl thil ṭha a zuarmi pawl nih William Booth le a nupi cu voi tampi an ṭai hna ti si cu an zu man ti lo an si man ti lo ti si. Ma cun vawlei cungah cun rian an ṭuan i Pathian nih a hman hna ning an khuaruahhar a si. Cu William Booth cu bia an hal i zei ruang ah dah na nunnak amah tluk in Bawipa nih an hman i khuaruahhar a nun chung ah vawlei cung han a rianṭuannak a kau tuk i a thi lio an chimmi cu minung ting khat cheu hrawng nih a ruak an humh lai ti si. England siangpahrang tiang nih a ruak a humh i sifak fate rak si ko. Zeidang si loin Pathian a hmannak kong ah khan a si. Cucaah interview an tuah i zei ruang dah Pathian mah tluk in hman aan hman ti an ti a chimmi hna cu the greatness of a man power is the measure of his surrender. Minu mipa pakhat Khrihfa minu mipa pakhat a ṭhawnnak le a thilti khawhnak cu zeitluk in dah Pathian hmai ka nunnak kha sal bantuk surrender aa vai tuah tinak khan aa hngatmi si. Pathian sal ka si kha ka hngal i sal bantuk i ka surrender deuh deuh tikah khan Bawipa nih a ka hman deuh deuh. Bawi ka thiam deuhdeuh tikah keimah le keimah kaa sal deuhdeuh tikah keimah tai kaa ruah deuhdeuh tikah Pathian a ka hmang lo i Bawipa sal ka si tiah ka ti i ka nunnak kaa surrender deuh tuk Bawipa nih a ka hman ee ti kha tette a nunnak i a khanmi cu a si. Dawtmi pa u le nau hna tuzan ah hin a donghnak ah kan caan dih cang caah sawm kan duh hna. Jonathan Edward bantukin tuzan ah hin cathiang a kan cawnpiakmi cu kannih cu Khrih ta kan si ti hi a si. Sual sal sinak chungin amah sal sinak khan a kan thlen cang ti kha Bible caan a kan cawnpiakmi si. Sal ti fawi tuk in kaan chim dingmi a si lo. Nunnak i zulh dingmi a si. Cucaah Jesuh sal bantukin nung ve usih ti hi sawm kan duh hna. Tuanzan caan zong ah na pawcawmnak rian zong kha Bawipa nakin a ngan deuh chia hlah. Cuti na si ahcun kha na tangka na business sal na si ko lai. Na nupi zong nangmah nak Bawipa nak biapi deuh chia hlah. Nupi bia nak zong in Bawipa bia kha biapi deuh. Bawipa duhnak kha biapi deuh. Bawipa nunnak hmuhsak aan duhmi kha pi deuh. Na kut zong kha nangmah ta ruat hlah. Na lei zong nangmah ta ruat hlah. Chila hin ke i ti zeitin dik ka mang a chiat ma si ka holh kho tawn lo ka lei hna hi ka holh kho tawn lo ka vun i hlauh i ka thinphan khawh ning aw kan lei te hi ti te a vun cawl lengmang i te hna a vun chuah khawh ning hei tuak hmanh u ti atu nan lei in dok hna selaw na holh kho ti lo cu Bawipa a ṭhat ning hi khuaruahhar si lo mei. Kha kan lei hi keimah ta si lo, ka kut hi keimah ta si, ka ke keimah si lo, ka nunnak keimah ta si lo ti tu zan ah Pathian sal timi nih a kan cawnpiak mi cu si. Mithiang Paul zong hi cu vialte cu dok a chuah tak hi Jesuh Khrih sal a si tak ahcun harnak tampi a ton cu. Amah dirhmun in pasal ṭha a si ve. A status kongkau in a uah kho in pa a si. Hrinsornak lei in, cawnnak lei in, ngaih le chiah singun chawva in a chan lio thil sining pasal ṭha a si ko nain Jesuh cu harnak tampi a tuar, fungtuk zong a tuar, lungcheh zong a tuar. Zei ruangah Jesuh sal a si caah a si. Nang le kei ta zeidah kan tuar ve lai? A donghnak bik te kan theih tawnmi si lai tiah ka ruah. Nokseng timi pa te hi kong ha chim ka duh. Amah hi atu i kanmah Kawlram kam a simi India ram i Assam pawl an umnak ah khin a rak ummi pa a si i Kuru Karu timi miphun a si. Cuka khua cu Pathian a duh lo taktakmi thawngṭha bia chimtu zong a duh lo taktakmi pawl phun a ṭanh taktakmi pawl an si i cu hna sinah cun Wales missionary pawl an va phan i Wales missionary pawl nih cun thawngṭha an va chimh i Nokseng timi pa cu a lung aa thleng Jesuh Khrih a zumh. Tawinak tein chim ko ning law an khuabawipa a thinhung tuk i a uh hna an chungkhar an rat tam hna i Jesuh Khrih ka zumh timi Jesuh Khrih ka hlawt nan ti lai. Jesuh Khrih Bawipa a si nan timi Jesuh Khrih cu ka bawi si lo. Keimah kan khuabawi si te nan ka ti lai. Keimah uknak nan zul lai, keimah nawl nan zul lai, nan duh lai maw? Nan duh lo si ahcun nan chungkhar dihlak kan kan in thah hna lai ti si. Naite bia si ko cu, sau tuk rih lo cu. Jesuh Khrih cu ka Bawipa a si cang caah, Jesuh Khrih sal ka si cang caah kei cu zeihmanh thim awk ka ngei lo. Na duhning na kan tuah khawh ko ti. Hi pa i lek he ti fale pahnih lak hna fale pahnih bak kha a dirter hna i noksang zoh nangmah naa thim ca khi fale pahnih khi an ti a khuami kha auter hna li le can tiang chan li le can tiang a hruaiter hna khi na fale pahnih khi tuan kah cang hna lai Jesuh cu na hlaw lai maw ti a chimmi bia pakhat cu I have decided to follow Jesus Jesuh Khrih zulh dingin ka lung kaa khiak cang no turning back kirnak lam um ti lo An chai cun zam i an li can thiang cu fale pahnih cu thilak bak an kah hna. A nupi dirter ṭhan. Na nupi zong hi kan kah lai. Jesuh Khrih cu na hlaw lai maw? Cu lio a chimmi bia pakhat a chim ṭhanmi cu The cross before me, the world behind me, no turning back. Vailamtah hi ka hmai ah um cang. Vawlei cu kan hnulei thil ah um cang. Kirnak ding lam pakhat hmanh um lo. A nupi an kah ṭhan. A donghnak ah amah an kah ṭhan. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Anmah holh in simu mirang holh cun chim lo. Khakha tuanbia an chungkhar an khuabawipa an thah hna. Nokseng zei sualnak a tuah an khuabawipa nih a ruah. Zei sualnak hmanh tuah ṭung lo. Ziah Jesuh mah tluk in a dawt khawh. Jesuh sal si zeitluk in dah hi tluk in aa nuamh khawh, thih zong a ngamh khawh. Khua ruat i thawngṭha chimmi hna ka va au hna kan khua ning kan chim hna seh ti an chimh hna i an khua dihlak in an chungkhar thihnak thawng Jesuh Khrist an zumh dih. A si taktak mi tuanbia. Cu tuanbia te cu a duh tuk caah Sadu Sandar Singh Jesuh Khrih a daw tuk vemi tongkong nan theih lengmang lai tlawmpal ah kong zong kan chim ṭhan te lai. Sadu Sandar Singh nih cu bia te cu a lak i kan Khrih sorry thla kan sak tawnmi I have decided to follow Jesus lo mai I have decided to follow Jesus lo ma ko ṭha deuh selaw ko pi thla sa ko vun sak tang hnga. No turning back, no turning back timi hla khan vun sak vawlei cung minthang hla a tuah mu. Mah kha kha Nokseng te chungkhar i an rak tonmi thil chung a chuakmi si. Jesuh sal cu kha bantuk dirhmun tiang kha kan kal awk a si. Tuzan ah hin na nun in rak ngai ve tuah. Zei vial dah Jesuh sal kan si lai? Na lei, na kut, na ke, na singun, na chawva kha zeitluk dah Jesuh ca na hman ve lai? Jesuh ca kan nunnak din dah kan pek lai? Kan chawva din dah Jesuh Khrist kan pek ve lai cu kan nun lai? Kan sung lai maw? Kan sung lai sai lai lo hi. A let tampi in thluachuah kan petu Bawipa a si ti zeitik hmanh ah philh hlah usih. Ngan chinchin a kan hmangtu Bawipa a si ti philh hlah usih. Sifak fa tete William Booth te hna vawlei cungah mi lian ngan Pathian ca tuahtu he Jesuh Khrih ca i Jesuh Khrih sal a simi hna Jesuh Khrih ca i surrender tuahmi hna kan si ti kha philh hrimhrim hlah usih si lo mei khate kha tuzan ah hin kan dihlak ca thawngṭha siseh ti sawm kan duhmi hna si. Kan ca nunpi awk tlak a ṭhami nih khate um si ahcun Bawipa nih kan dihlak ca chuahnak kan pek piak ko seh.